Iz priče koje slijedi naučit ćete kako da ispravno odaberete ranac koji vama treba za vaše aktivnosti. Ali samo da znate, jedan ranac vam neće biti dovoljan, a pogledajte i zašto. U prethodnoj emisiji smo naveli podjelu ranaca po konstrukciji i po nameni. Pokazali smo koji su to sve bitni konstruktivni elementi rančeva kako biste znali čemu oni služe. Sada pričamo o rančevima koji su svima potrebni, bez obzira na to da li šetate ili ste rešili da vikend provedete u prirodi. I nije važno da li ste par puta bili na Everestu ili samo želite da prošetate Avalon. Ovo je nešto što vam je neophodno. Prvi koji ćemo prikazati jeste prsluk ranac ili ranac za trčanje. Zašto smo odabrali ovaj kao prvi? Pa, rančevi za trčanje ili kako ih još zovu hydration backpacks su postali esencijalni deo opreme za sve popularnije trail trčanje i trčanje u gradu. Ovo su tehničke karakteristike. Zapremina 2 do 20 litra. Dolaze u dva oblika, u obliku prsluka i u obliku ranca. Imaju pristupačne džepove, lako su podesivi. A koja je im je namena? Pa kao što smo pomenuli, postoji dva oblika ovih rančeva. Prsluk ranci su dizajnirani baš za trkače. Uvek su visoko na leđima i pripijeni uz telo kako vam ne bi ometali kretanje. Uglavnom služe za nošenje boca ili bidona za vodu i snekova. Ali dodatni džepovi koje imaju daju mogućnost da ponesete i neke druge stvari, kao što su dodatni sloj, dokumente ili telefon. Kod ovih prsluk rančeva izuzetno je bitno da dobro odaberete veličinu za vas. Ranac za trčanje. Prednji deo ovog ranca podsjeća na prsluk. U njemu se nalaze džepovi u kojima najčešće nosite bidone za vodu, gelove ili sitnu hranu. Grudnim gurtnama se omogućava dobro prijanjanje uz telo, a zadnji deo ranca ima jednu ili više komora u koje možete staviti meh za vodu ili krupnije komade opreme kao što su odeća, prva pomoć, veća količina hrane ili tehničke opreme. Ovi rančevi imaju posebne sisteme za odlaganje štapova, a na sebi imaju i reflektivne oznake koje povećavaju vašu vidljivost. Obavezno su konstruisani tako da nikako ne sprečavaju slobodu pokreta. Kod ovih rančeva je posebno važno da obratite pažnju na razliku u konstrukciji rančeva za žene i muškarce. Klasičan ranac za trčanje. Pokazat ćemo vam još nešto vrlo specifično. Klasičan ranac koji se može koristiti i za trčanje. Ovaj ranac je nešto veće zapremine i ima dodatni strep oko struka. Ali imajte u vidu da se on u toku intenzivnijeg trčanja ne može konstantno fiksno vezati uz vas i uvek će nešto malo mrdati ili šetati. I on je sjajan zato što ga možete koristiti i za druge aktivnosti. Naprimjer, kratke šetnje ili izlete, kada nije nužno nositi ništa više od par flašica vode ili neki snek i eventualno dodatni sloj. Jednodnevni rančevi. Ono što ćete sigurno primetiti jeste i to da neke od rančeva iz prethodne kategorije možemo koristiti kao jednodnevne. Ali ipak, ovu posebnu kategoriju izdvajamo zato što se razlikuje po konstrukciji. Ono što ćemo vam sada reći generalno važi za sve rančeve. Jako je bitno da unapred znate kakva će vaša jednodnevna aktivnost biti. Šetnje od 5-6 km ili duži jednodnevni hajk od 12 do 17 km su jednodnevne aktivnosti koje iziskuju drugačije stvari koje ćete poneti. Više ili manje vode, hrana, dodatne slojeve, čajne lampe i sl. Jako je bitno i da li te aktivnosti podrazumevaju uspone, zato što će to značiti da li ćete poneti štapovi ili neku drugu pomoćnu opremu. Ono što jeste bitno, jednodnevni rančevi su manje zapremine, kompaktne i jednostavne konstrukcije. Često su bez vej strepa ili kape, ali sa više pregrada da biste mogli lakše da razvrstate opremu u njima. A koje su im tehničke karakteristike? Zapremina 20 do 35 litara. Tehnički ozbiljni materijali od kojih su napravljeni. Telo ranca podeljeno je u više komora. Back panel je jednostavna konstrukcija sa sistemom za protok vazduha. Bočni džepovi su od rastegljivih materijala. Ovi rančevi nisu predviđeni za nošenje većih tereta. Većina su vodopropusni, a dodaci mogu biti elastične gurtne i sistemi za kačenje. Telo ovih ranaca je podeljeno na više komora koje su najčešće zatvaraju ziperima. U unutrašnjosti ranca postoje dodatne pregrade i džepovi kako bi što bolje rasporedili teret i kako bi vam on bio pristupačniji. Ramene gurtne su jednostavne konstrukcije, a na nekima postoje i grudne gurtne. Na zadnjoj strani ranca može biti i sistem za kačenje štapova. A koja im je namena? Već smo napomenuli da su ovakve rančevi predviđeni za kraće šetnje, hajkinge i izlete. Nisu predviđeni za nošenje velikih tereta. Ono što je specifično jeste da ovakve rančeve možete koristiti i kao školske rančeve zato što su po svojoj konstrukciji u mnogome udobniji od nekih klasičnih školskih ranaca. Bitna napomena. Jednodnevni rančevi ne bi trebali da prelaze zapreminu preko 30 litara.
Zašto je ovo bitno? Ovakvim izborom sebe ćete ograničiti da ne nosite nepotreban teret na jednodnevne izlete, što nam se često dešava kao greška kada je izbor ranaca koji nam zaista treba u pitanju. Sada ćemo pomenuti jednu posebnu vrstu ranaca koji može spadati i u ovu kategoriju. To je ranac za bebe. Ovaj tip ranca ili nosiljke možete svrstati i u okviru jednodnevnih i vikend rančeva, ali ovo je posebna kategorija ranaca koju treba posebno obraditi. Za ovo bismo vas uputili na naše drage prijatelje i njihov Instagram profil Our Life Outdoor. Naći ćete link i u opisu ovog videa, gdje Ksenija i Vuk pričaju o svim detaljima vezanim za ove usko specijalizovane rančeve i na svom ličnom primjeru pokazuju kako zapravo izgleda nositi bebu ili teret koji smrda. Ranac koji ćemo svi mi najčešće odabrati da kupimo kako zbog konstrukcije, tako i zbog tehničkih karakteristika. Konstruisani tako da u njih možete ponijeti nešto veće terete, dvodnevni rančevi su izuzetno udobni i praktični. A ako odaberete dobru veličinu za vas, vikend rančevi su konstruisani tako da oprema koju spakujete u njih bude lako dostupna. Koje su im tehničke karakteristike? Zapremina 30 do 45 litara, maksimum 50 do 55 litara. Izrađeni su od materijala otpornijih na habanje. Većina je vodopropusna. Tehnički imaju ozbiljnu konstrukciju back panela. Ramena gurtna ima dodatke za precizno podešavanje. Kapa ranca je fiksna ili podesiva po visini. Waist strap ozbiljne konstrukcije sa dodacima. Ovi rančevi su najčešće jednokomorni i na nekim modelima na telu ranca postoje ziperi koji se otvaraju u dva smjera što olakšava pristup spakovanoj opremi. Već smo pomenuli da kapa ranca je podesiva po visini, čime se povećava zapremina ranca ili se u tom delu pravi dodatni prostor za pakovanje kabastije opreme, npr. vreće za spavanje. Sa strane su bočni džepovi od rastegljivih materijala, a sa prednje strane sistemi gurtni za dodatno kačenje opreme. Često imaju dodatnu pokrikovu, rain cover, koji sprečava prodor kiše, a može i dodatno da štiti ranac od mehaničkog oštećenja. A koja im je namena? Pa ovaj tip ranca ćete koristiti za vikend izlete ili ture sa ili bez korišćenja kamp opreme. Također, jako su zgodni za putovanja kada ste ograničeni prostorom i gabaritom. A kada imate dobre pakirske sposobnosti ili ste mali kao ja, količina opreme koja stane u jedan ranac je nevjerovatna. Ovakve rančeve možete nositi umjesto tehničkih ranaca i na neke akcije koje zahtijevaju specijalnu opremu, npr. speleologija, alpinizam ili sportsko penjanje. Nekada mogu poslužiti i kao rančevi za nošenje drugih rančeva, a ovo je posebno bitno penjačima. Uglavnom, jedan ovakav ranac je nešto što svako od nas treba da ima u svom ormaru. Ovakve rančeve će najčešće i vodiči nositi čak i na jednodnevne ture zato što je obavezno da oni sa sobom imaju dosta više opreme od ljudi koji vode na akciju. Kada vaše putovanje zahtjeva ozbiljnu i tešku tehničku opremu, veliku količinu odeće, dodatni par obuće, šator, podlošku, vreće i na sve to ozbiljnu količinu hrane i vode, na scenu stupaju backpack ili putni rančevi. Primjer, Annapurna Trek ili Long Distance Hiking ture. Ako dobro izaberete ovakav ranac, predviđen da nosi ozbiljne terete i da izdrži ozbiljno habanje i vremenske uslove, uživat ćete čak i sa preko 30 kg opreme na leđima. Koje su im tehničke karakteristike? Zapremina 50 do 90 litara, a za žene 45 do 70 litara. Izuzetno otporni materijali na habanje i vremenske uslove. Kordura, dinema i sl. Uglavnom su water resistant. Imaju izuzetno čvrstu i stabilnu konstrukciju back panela koja je podesiva po visini. Kapa ranca najčešće je podesiva po visini. Dodatni sistemi za kačanje opreme. Pregrade za bolju organizaciju opreme unutar ranca. Imaju udobne ramene gurtne. Grudna gurtna podesiva je po visini. I imaju izuzetno udoban waist strap. A koja im je namena? Ovaj tip ranca je nešto što je must have za avanturiste i ljude koji se kreću na ekspedicijama ili long distance hiking turama. Bez obzira na to da li je višednevni hiking ili ekspedicija, ovaj tip ranca vam omogućava da oprema bude zaštićena i sigurna. Svakako dizajniran za prenos ozbiljnog tereta, a zbog svoje veličine pruža i dodatni komfor u pakovanju stvari. Nerijetko mi ovaj ranac koristimo na vikend ture za koje je potrebno poneti veće količine opreme. Naprimjer, tura od Žabljaka do Ališnice sa sve nošenjem šatora ili vikend akcija spuštanja u Rakin ponor koja zahtjeva ozbiljnu količinu lužarije i karabinera, a pored svega toga još i vodu i hranu za pećenje. Kod ovog tipa ranca izuzetno je važno kako ćemo stvari pakovati u rančeve ove veličine.
Nije isto da li teške stvari, kao što su karabineri i gvožđuri, idu na dno ili vrh rance. I možda deluje da su samo za ekstremne uslove i akcije, što generalno konstrukcijom i jesu, ali upravo ta konstrukcija ovim rančevima daje udobnost i pravilan raspored tereta na leđima, kukovima i grudima. Mala napomena. Kod svih rančeva, a posebno kod rančeva koji su ovako veliki, nemamo izgovor da u povratku sa naše avanture svo smeće koje smo napravili ne ponesemo sa sobom. Prostora ima dovoljno, pa ne zaboravite na ovu našu malu obavezu prema prirodi da čuvamo i da je ostavimo čisto. Ako vam se ovaj sadržaj svideo, uradite jedan like i subscribe na naš kanal. U narednoj epizodi ćemo pričati o još nekim tipovima torbi i rančeva za outdoor aktivnosti. A ako ste propustili nešto vezano za bitne konstruktivne detalje na samim rančevima, pogledajte ovu epizodu.